Mì che ho preso il punticino per quanto per finire 300 euro dio caro te li spedisco a casa Pezzente barbone Io appena ho visto che ha ballato ho fatto è finita Form up con ciccio Uè badadone Come va? Bene tu? Tutto a posto grazie tutto a posto stavo cercando di chiamare e festo per fare la trio ma sta bannando Tutti quelli che gli dicono di rispondere su discord e io ho una mi è arrivata una bruttissima notizia Dimmi mi hanno detto che Ieri per mettere i muri guardavi la tastiera Questo mi ha un po spaventato sincero nel senso Non è vero non è vero non è vero sono migliorato io glielo dico se a quanti punti hai in arena Io poi io faccio allora qui c'è mi segna 1590 tipo ok ok che ho già capito che ragazzi punti guadagnati oggi li perdiamo Perciò tu calcola che i mille 590 punti arena l'ho fatti in due giorni e cioè non sono tanti Allora c'hai le idee belle chiare cioè nessuno ma ce l'ho Ce l'ho a posto abbiamo vinto allora porco giuda No abbiamo vinto non lo so abbiamo vinto un po eccessiva come cosa allora siamo già con siamo già con La renegade porca c'ho la renegade porca un tizio qua E' a 117 su dest si l'ho visto non dovrebbe avere armi lui non ci sono armi lì Vai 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 Non ci sono armi lì Ok è un pump è morto Ok Prendo la kill e me ne vado Ma stai tranquillo perché il suo collega non lo vedo Ok god Non non vicino a te non c'era fino a qualche secondo fa Ok tu c'hai quel furgoncino matto Oh qua qua Oh arrivo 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 E' il tizio che è venuto a prendere la scatatela E' il mate lo vedo lo vedo Mi alzo di uno ciccio No ma tu mi devi dare del tu Ormai stiamo invecchiando insieme su queste piattaforme E tu ti sei sparato 11 anni eh Eh si Bro attaccami un pochetto Vado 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 Da destra da destra Da molto lontano mi vuoi restare eh Mi puoi restare Oddio sei morto? Si perché da dall'altra città Oh porca banana No no ma ce la fai senza problemi Vai resta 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 Easy Dall'altra città sto stronzo Senti la pistola io la butto che non ci faccio niente Ci sta Ok si scanano con lui Vedi ma infatti perfetto così God sincero io andrei al molo Barche fuori dai coglioni Vamo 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 Cioè C'è abbiamo passi Non so se c'è Cerco di venire a prenderti con la barca a te Dai tranquillo non ti preoccupare Già avevo preventivato che facevamo così Perfetto Bravissimo da lì esatto God Eh già Esatto Esatto Guarda che stanno facendo Xuter No vabbè dai No vedi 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 poi com'è il discorso Noi non possiamo entrare in quel fight Mori vamo Ma un momento Ho l'end da me Cioè ho sentito deltaplano Eccolo da me Arrivo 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 sto arrivando sto arrivando Do due Ovviamente un team completo eh Ok Sono con te Sono da me A più 17 blu All'argon box Andiamoci Me ne vado un attimo via Te ne vai via Io me ne vado con la katana Te lo dico Vattene via Vattene via Purtroppo mi landano Non c'è problema Non c'è problema ti salverò io dopo Ci sta Ti voglio dire altri due team Xiu Sì Mi sembra un po' snipping Puzzano Puzzano di merda Fermo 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 Momento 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 Settevano che cacchio Una carta nuova al mese Ma va Oh questo E questo è uno da fa Però non vorrei che tornero indietro quell'arco Aspetta un attimo Torrono Torrono F***a stavano già correndo come i pazzi Merda Eh sì No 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 Via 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 Aspetta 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 Tu porta pazienza Io ho fretta non ne ho Merda F***a su Ho guardato un secondo Foderli che correvano di prepotenza Ma hai visto? Ma c'è una dietro Ma sì ma ormai è diventata una ragazza Uno schifo totale Ce ne serve Ma va che arrivano Ma che arrivano Ma pensate di fregare me Il maestro Oh scusa mici che non ti sto tirando su Ma va Ne avevo due addosso col deltaplano Ne avevo Ma infatti io ti dico Capisci dove vai vai In questo momento Eh ma il problema è che io adesso ho la barca e loro no Ti tiro su qua dall'altra parte Minchia Allora Riusciremo probabilmente a fare dei punti Perché continueremo a scappare Però E questi non so Lei dice no Tu dici no Nel senso Ma non è quello Ma se ci sniperano Ma che cavolo vuoi fare Guarda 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 Sì Te lo sto dicendo da prima Eh lo so cazzo Merda Ricircolo d'aria E intanto ciccio è tornato Easy A questo punto io ho due chiavi Vedi se c'è una spada alla da prima Eh una spada no Però con due chiavi ti posso prendere il pump leggendario Se no c'è l'occhi rossi leggendario Quello che vuoi Aspetta Ti dico subito Dimmi quello che vuoi Che te lo prendo Eh no prendimi questo Questo viola Lo spammone? Quello a destra Sì E la mitraglietta Mitraglietta E la mitraglietta la troviamo Mitraglietta guarda Hai detto che non ti piace la mitraglietta Porco Giuda Ma che ho detto che fa schifo Che è buonissima Attenzione perché siamo intanto rimasti in dieci Cioè ragazzi qua È un'occasione più unica che rara Vedere queste Oh Devo dire anche un po' di buco di culo Se secca adesso Si secca 32 blu Eh sì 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 Continua continuo C'è quell'altro dietro che c'è il fucile Quello stronti dell'isola 32 quello nell'isola Doppio 32 Ce l'abbiamo sotto Anche qua sotto ci abbiamo uno Quanti mediai? Eh 170 Prendi qua 34 blu 33 crack Bianco Dai che hai fatto 33 white ancora Bravo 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 god Ho lasciato i medici qua Ho lasciato eh Si finisce Si finisce Si finisce Ok non lo vedo Ok lo vedo Eh no ma non ce lo fanno Non ce lo fanno Non ce lo fanno 32 white invece ce lo fanno E come? Non ce lo fanno? È stato il tuo figlio di bulla Esatto esatto Nell'altro box credo però Non lo salva non lo salva Mi sa che ce l'ha ancora No no È nell'open È nell'open il ghiaccio Ok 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 Eppure io ne ho 15 Io ho 20 Ma cazzo Però abbiamo preso una Piano piano Però abbiamo preso una kill Raga 180 colpi per prendere una kill Eeeh Occhio ci pinga ci pinga ci pinga ci pinga Ok Faccio finta di avere delle munizioni Ma boia Due per due Secondo me loro vogliono aspettare gli altri Ah proprio Eh giusto per rompergli Io non vedo gli altri E' quello il problema Ma li vedranno loro Per noi li vedranno Eh o ce l'abbiamo dietro Dai zio non lasciaci stare Merda ci hanno tutti e due E' di cazzi tua Eh vabbè ma sei tu che sei andato a sparargli E non tu Sto parlando di lui Che sti facessi i cazzi suoi E cazzo ma gli hai sparato tu Loro non gli ha farsi i cazzi loro No vedi Ed è tutto programmato Non ti preoccupare Ma com'è tutto programmato Eh lo abbiamo la moving Sottoquadano Sottoquadano Ci sono gli altri 16 Distrutto Distrutto Questo qui davanti a me 267 Lascio perdere Lascio perdere Ok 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 Sì Stanno là davanti Li hanno tritati Ah no E questo qui che ci sta pushando Chi è allora E' un altro questo Hai capito com'è Eh sì Mi spara Oh bastardo 24 14 Ma questa cosa vinciamo veramente C'è questo qua sotto di noi Do un colpo di spada Mi metto qua sopra Mi invildo Vai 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 Occhio su da me 14 14 29 Arriva da te Questo l'ho distrutto C'è l'ho distrutto Sono tutti da me Non ti preoccupare Eeeh No no non sono da te Non sono da te Sei chill Sei chill Guarda che io sono qua con te Cioè non sono proprio lì con te Però ci sono Vabbè sei psicologicamente con me Non ti preoccupare Sì sì certo esatto Arrivo Bello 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 Non so dove ma bravo Uno è qua sotto da me Ma io mi collego a te Mi collego a te Bravo cazzo bravo E qui lo vedo lo vedo Non ho un'idea Non riesce a salire Ha preso il cazzo Su ha preso il cazzo Adesso glielo tiriamo tutto Morto Uno vola Dietro di me Sopra di me Bianco Xiu Continua C Continua C Io ho finito tutto Ti sono di supporto solo col pompa Va bene Sta da me Bianco Calmo calmo Sei mega chill Stai mega chill Vai Xiu Dai mo lo chiudo Mo lo chiudo Mettere ansia Che sennò ho ansia Aspetta Dai C Sono qua Sono qua con te Bevo un attimo Bevi bevi 39 blu Ancora blu Via blu ancora Bianco Xiu Io purtroppo sono morto Let's go Molto bene Easy Questa qua Guarda che le chiudiamo le partite Non ti credere Merda Questo è bello Secondo me Questo è molto figo Io farei enfatizzare molto I 180 colpi Per una kill Raga io sono commosso Che ancora stiamo a giocare F F F Chi è F io Cicero morì Bianco Perché sei padaci Vaffanculo Ciccio via Ciccio via E dammi una mano Non c'ho il cazzo Vedate una mano E fessa quello forte eh Ciccio Sì ma non ho niente Eh va bene No no Ciccio ti salvo io Non ti preoccupare Sono morto io No ragazzi Non potete farmi queste trollate Io come faccio a salvarvi Mi salvo io E trollate A me dici trollate Ciccio Allora ti prometto Guarda Questa è una mia promessa Verrai rebuttato in questo game Figa l'avevo distrutto Quell'altro No non posso Non posso Ma tiragli un colpo Santo Dio C'evo un full team contro Merda Ernesto Ciccio Non ti preoccupare Sarai rebuttato Dax shooter No Ciccio Ciccio dai Allora E andiamo a prendere le spade Le spade sono contese E vabbè ho capito C'è la colera giusta C'è le spade E spacco la faccia Uno e quell'altro No non posso No io ti ho aiutato Ciccio Ma tu hai visto come Sono morto io No bro Non l'ho visto Meno male No no Ciccio Mi salvo io Non ti preoccupare Sono morto io No ragazzi Non potete farmi queste trollate Io come faccio a salvarvi Mi salvo io A me ti ci trollate Ciccio Allora ti prometto Guarda Questa è una mia promessa Ragazzi io vi dico Torne Non ridete Tornerete in game Ciccio non essere arrabbiato Ci penso io Allora No no Che arrabbiato No no A posto Ho i coglioni sotto la schianina Ma adesso faccio a essere caldo Scusatemi Sotto tre ore che guardo Gente che gioca Ciccio non è vero Non muoia lei per favore No ragazzi se muoio adesso io quinto Cioè ve lo dico Vado a fare altro Io lo scorgero non muoia Allora come vi hanno Vengo a prendervi dai Comunque Comunque ci c'è Una cazza per aprire Dopo di fai cazzi di tuoi con dire Sono emozionato che siamo ancora vivi Ve lo dico Dice che l'ha un po' gufata Vabbè ma mi sono comunque goduto il momento Ma era easy era un coglione Era un bastardo d'ami Io lo piccano Ho fatto 141 120 all'altro Ma c'era un altro Ma c'era un altro Ma c'era un altro Ma c'era un altro Pedali santo Dio Ci penso io Allora dai Io ho visto un motoscafo spazio Oh cazzo Beh Se vai cazzo i suoi che è meglio Piuttosto che morire non piacere schede Io lo dico Eh ma ciccio che non c'è un cazzo Cioè che ti rompe le palle Eh no è ovvio La prende ma con calma Vada proprio al limite No no ma per me puoi anche non restarmi No no col cazzo Io voglio restarti No devi restare però Dico se deve morire no Se lo portate è che non ti vengono a pusciare Con motoscafo loro Perché là c'è motoscafo Io non te voglio di niente Ma tu sai che tanto anche se sei full max Vieni trombato comunque 3-1 Allora L'idea era quella Però voglio s... Siamo in 68 Non c'è il surge Cosa cambia? Che non devo fare dei tag Non c'è da... Ma si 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 A Ma cazzo se Se è buildato Ragazzi per cortesia dai Ma tu pensa che botta che c'aveva questo Via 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 Assatanati di merda Non muoio Axiu Dall'archi di più Via via scapi scapi Non te pieranno mai qua Minchia vostra madre Non ci può più restare Lavoratori l'aeroconici Non è che c'è una via del metro Vai a destra Axiu A destra di te Spera qua non parla Axiu Si fermi Axiu Si fermi Axiu Build Build Copriti Tutto copri tutto MESCI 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 Ma sono arrivati a prenderlo Ma io spero veramente che scoppiate porco Bravi Chi è sto coglione Chi è sto coglione Dio caro ti insulto la madre e la famiglia Figlio di puttana Ma porco Chi sei Dio caro devo vedere chi sei No devo dire chi sei porco diaz Che adesso porco Fammi vedere chi sei figlio di puttana Ammi vedere chi sei Chi sei fai di puttana dove sei Tu coglione di me bambino Che cazzo su tra cazzi Ma cazzo sei coglione di me bambino che cazzo sei coglione di me bambino che cazzo sei Dai devi qua ballare Che parco di atto a vada quella puttana Sul cazzo mi ballava coglione Sul cazzo mi ballava Che parco di atto a vada quella puttana Sul venga il figlio di puttana E cazzo sei coglione di me bambino che cazzo sei Ragazzi non voglio neanche dire pubblicamente Allora vado a vedere poi in privato Sta di cazzo balla su sta cappella Corre con lui di tua bambina Che non ci passava sto coglione Sta di cazzo coglione Vai vai bambino Vado Vado di che lato Vado Vado di che lato Vado di puttana Vado di quattro Vado di quattro Vado di 100 euro Vado di rispetto a casa Per sempre il barbone